E landsverordening, manera konosí na parlamento, ta un landsverordening bastante partikular. E ta e úniko landsverordening, segun mi konosé, ku ta bisa, ku ta akoplá na un protokòl, den kual e protokòl di 2015, si mi no ta ekivoká, aki 2 di mei di 2015, punto 1, ta a keda akordá e tempu ei ku Ministerraad di Aruba no ta duna koperashon pa kambio di LAft, sin ku promé a dialogá ku gobièrnu di Hulanda, riba esaki i sin ku tin un akuerdo di Rijksministerraad riba esaki. Anto, esaki ta lokual ku nos ta purba di enfatisá tambe ku Hulanda, ku ya e lei ei t'ei, nos por pensa di kiko ku nos ke, pero t'ei un lei ku ta un lei ku parlamento a aprobá i ku por duna sufisiente garantia na esei. Dus esei ta e status di e RAFT i den próksimo dia aki nos mester duna un kontesta tambe na Hulanda pa asina nos kuminsá e diálogo na riba repago. A keda palabrá na Sint Maarten ku e repago di debe, e terugbetaling van de schuld, herfinanciering van de schuld, al dan geen kwijtschelding, ta bin riba mesa durante e diálogo na den febrüari, ku ta mañan en adelante. Hulanda, staatssecretaris Van Huffelen, ku ta nos gesprekspartner, a bisa enfátikamente ku e no tin mandaat pa papia riba kwijtschelding, e no tin mandaat pa papia, ni gedeeltelijke ni gehele kwijtschelding e momento aki, pero si ta dispuesto pa papia ku nos, i e kombersashon ta bai kuminsá, riba un sorto di konvershon di debe den invershon. Dus, por ehèmpel, si nos tin un proyekto di enseñansa, mi un ratu, òf di kambio klimátiko, adaptashon klimátiko, energia, ku ta eksigí un invershon di un ratu, mi 50 mion florin, anto ku nan por yega na palabrashon ku nos, ok, awor en bes di paga nan 50 mion, nos invertí den un proyekto di enseñansa, anto awor ei nos no tin di paga nan. Ke men, un tipo di konvershon ku ta mundialmente wòrdu apliká na Union Europeo, na Nashonnan Uní tambe, algu asina nan dispuesto pa papia ku nos, pero no tin un, ja, un toezegging konkreto, ni riba kwijtschelding, ni riba esei. E kombersashon ta bai kuminsá na febrüari i esei ta e status na momento nan aki. I sierto momento mi ke ta importante pa nos puntra parlamento, pa e sentimentu nan, di parlamento, talbes no riba full kontenido di lei di RAFT, pero si riba e base ku ke bisti e supervishon finansiero, Rijkswet of landsverordening.